Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie mahana maha, māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻĀ rā i te maʻi e haʻafifi nei i te hutiraʻa o te BPCO, ʻua faʻatupu tō te ea i te hōʻē mahana ārairaʻa i teie fifi, tae mai i teie mahana, ʻaita atu e tumu te puhipuhiraʻa ia i te mau ʻavaʻava. Nō te ʻahururaʻa o te matahiti, tei roto te tōmite i te faʻaineineraʻa i te faʻanahoraʻa Tahiti Fashion Week, e tupu te reira i te 23 nō ʻātopa i mua nei, 15 piahi nō Iotefa Peata, tei hāmani i te mau taoʻa faʻanehenehe nō te porotēraʻa i teie matahiti. Tā tātou ʻāpihaʻa tūʻaro i te pae o te motoraʻa, maha taureʻareʻa nō te fenua nei tē ō atu i roto i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei, faʻanahoraʻa o tei faʻatupuhia i te ʻāmuitahiraʻa IBA i te mau pae Europa mā. E mai te mau mahana maha atoʻa, tā tātou ʻāpī tōʻu hiroʻa, haʻafaufaʻa mai tātou i te parau o Jacques Tereopa, e taʻata tautai teie e faʻaʻapu atoʻa i te fenua nō Rimatara. Terā mai nō te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa, nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa mahana teie nō te ārai i te maʻi e haʻafifi nei te hutiraʻa aho, ʻoia hoʻi ʻia haʻapotohia te BPCO ei reo farāni i te fenua nei, hōʻē taʻata niʻa i te 10 o tei roʻohia nei i teie fifi aho pou, te auraʻa, tāpeʻa i te aho, ʻia taʻoto anaʻe, i te ʻāua nō Pāʻōfaʻi aʻera, ʻua fāriʻihia te huiraʻatira nō te fāfā i te mau tāpaʻo o teie fifi, rarahu maha ʻo Laure Philibert, tei ʻāpeʻe atu i te faʻanahoraʻa. Te ʻavaʻava te tumu mātāmua o teie maʻi piʻihia BPCO, te mau taʻata iho ā rā o te pupuhi e hia matahiti te maoro, ʻo rātou te fifi ʻoiʻoi atu. 80 i niʻa i te hānere o te maʻi BPCO, te tumu, te ʻavaʻava ia. E mai te mea e 40 matahiti e hau atu, e tiʻa ʻia haere mai ʻia hiʻopoʻa iā ʻoe. Fāito te puhiraʻa mataʻi ʻia mea ʻōhie, ʻaita e māui e ʻite ʻoiʻoihia te mau tāpaʻo o teie maʻi. ʻIa tīaʻi anaʻe ʻia faʻahoro e ʻia mau ʻoutou i te fare maʻi, ʻua taere roa ia. E teie mahana, mea faufaʻa roa nō ʻoe nō te haere mai fāfā e hiʻo. Te reira, pēnei, i ʻō nei i ʻitehia te tahi mau rāveʻa ʻē atoʻa. Nā teie mātini te spiromètre e fāito e hiʻopoʻa te puhiraʻa mataʻi, hiʻopoʻaraʻa faufaʻa nō te ʻite ē ʻua roʻohia ʻoe ʻaore rā ʻaita i te maʻi BPCO. Taʻa ʻē noa atu te maʻi BPCO, faʻataʻa-atoʻa-hia teie mahana nō te ārai i te maʻi o te tāpeʻaraʻa aho i te taime taʻotoraʻa. Là, ton pays va te faire ça, en fonction des questions que tu vas avoir avec lui. ʻIa tupu anaʻe tātou i teie huru maʻi, ʻua piri roa te uaua. Te auraʻa ʻaita e mataʻi e haere mai ra, e mai te peu mea maoro teie mau tāpaʻo i niʻa iā ʻoe e paruparu te tino. E ʻaita atoʻa ia tāna rāveʻa nō te ārai i te tahi atu ā maʻi, inaha nā te aho, te mataʻi e faʻatūpaʻipaʻi i te ʻāʻau. Te faʻaʻoreraʻa te ʻavaʻava, tāpiri atoʻa te tūʻaro, 30 miniti i te mahana, teie te tahi rāveʻa nō te ārai i teie maʻi BPCO. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te ea, hepetoma atoʻa teie nō te faʻaʻamuraʻa i te ū māmā, te tahi ʻōpuaraʻa ʻāpī nō ʻoutou e te mau māmā fānau, ʻua ʻiriti te tāʻatiraʻa Te Ū o te Ora i te hōʻē rēni niuniu nō te tauturu i te mau māmā e hōroʻa nei i tō rātou tītī i tā rātou ʻaiū, noa atu tē haʻatihia nei rātou e te feiā tōroʻa nō te ea, tē iti noa atu ra teie mau māmā. Esther Parau Cordet tei tere roa atu i te fare maʻi nō Taʻaone, teie mai te mau haʻapāpūraʻa. Téter rapidement et tout. Mea itoito teie metua vahine, teie te vaʻuraʻa o tāna tamariʻi, e tē tāmau noa ra i te hōroʻa i tōna ū, nō te pāruru i mua i te mau maʻi. Pauroa tāʻu tamariʻi, e te maʻi, e te haere hôpital, ʻaita. De l'aîné jusqu'au dernier. Mea au roa e ʻua hōroʻa tāʻu tītī, que biberon, hein. Mea maitaʻi ʻo petite maman, mea terā ʻaita gratuit. Te ʻōfau. C'est bon pour sa santé, hein, que tu donnes que le titi maman. Ah oui, moi j'ai jamais aimé le biberon. Te hōroʻaraʻa i tōna ū, mea haʻapiʻihia nā teie metua vahine, nā muri i te mau vahine faʻafānau e te mau tuati maʻi. Bah, l'allaitement maternel. Te tītī māmā, rāveʻa tano teie nō te mau tamariʻi nō te pāruru ia rātou i mua i te mau maʻi. E pāruru atoʻa te reira i te metua vahine i mua i te maʻi māriri i niʻa i te tītī, e te vairaʻa tamariʻi. Hōroʻa pinepine anaʻe ʻoe te tītī māmā, e iti mai te maʻi pōria. E mea mā atoʻa, ʻaita e pehu, ʻaita e haʻamāuʻaraʻa moni tā te mau ʻutuāfare. I te fare maʻi, 85 i niʻa i te hānere o te mau vahine ʻo tē hōroʻa i te tītī i tā rātou mau ʻaiū. 15 mahana i muri mai, 30 i niʻa i te hānere anaʻe ʻo tei hōroʻa. Mea rohirohi roa, mea māuiui roa, ʻaita atoʻa e turuhia ra, nā te reira e tūraʻi nei te mau metua vahine e haʻapae i te tītī māmā. Je pense que les mamans ont besoin de beaucoup de soutien. I tōʻu manaʻo, tē hinaʻaro nei te mau māmā i te turu, nā te feiā tōroʻa nō te ea, e tō rātou mau ʻutuāfare, te mau hoa, te mau tamariʻi atoʻa, ʻia ʻāpeʻehia rātou. Et l'accompagnement. 89, 600, 800, matara noa teie niuniu paraparau a te tāʻatiraʻa Ū o te Ora, i te mau mahana atoʻa, mai te hora 8 tae atu i te hora 8 i te pō. On est 30. 30 rahiraʻa mātou taʻata tāmoni ʻore nō te pāhono i te mau uiraʻa a te mau māmā. E nā mātou atoʻa e haʻapiʻipiʻi ia mātou. Tē tītau nei te tāʻatiraʻa i te mau metua vahine i teie mahana maʻa, i te ʻāua nō Paʻōfaʻi. Te tahi parau huru rau nā tātou i te pae o te oraraʻa tōtiare, ʻua tuʻu ʻo Pierre Frébault i tōna iʻoa nō te amo i te faʻatereraʻa o te fare turutaʻa, e parau ʻo tāna i faʻatae i mua i te mau tiʻau pupu pāruru rave ʻohipa, ʻua ʻitehia ʻo Pierre Frébault i roto i te ʻaroraʻa mua i te mau fatu taiete, i te tau ʻa riro mai ai ei pāpaʻi parau rahi nō te au pupu CSTP FAO, ʻua amo atoʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa i raro aʻe i te faʻatereraʻa a Oscar Temaru, raʻatira atoʻa teie nō te pū Arras, e hiʻopoʻa nei i te mau faʻatureraʻa i te pae o te ea e te tōtiare, e mai te mea e haʻamana te hau fenua iāna, e riro ʻoia i te amo i te tiʻaraʻa o te fare turutaʻa i te ʻāvaʻe Māti i mua nei. Tā tātou ʻāpī poritita, ʻua ruru te mau mero i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, rau te mau uiraʻa tei faʻataehia i te faʻatereraʻa hau fenua, i niʻa i te tauturu nō te feiā ʻāpī e faʻanaho nei i te mau parau tūʻite teitei, te ārairaʻa nō te mau maʻi faʻatupuhia e te ʻātomi, te haʻatuteraʻa i te mau fatu pahi tāʻie, e te vai atu ra. Tāpeʻa mai rā tātou te parau o te tute e ʻōpuahia ra e haʻamau i niʻa i te mau māʻa i te pape monamona, inaha hoʻi, 11 i niʻa i te hānere tōna maraʻaraʻa, ʻua ani te pae pātoʻi e aha te rāveʻa tā te hau fenua nō te paʻipaʻi i te tāpura faufaʻa a te mau ʻutuāfare, teie te pāhonoraʻa a te faʻatere Warren Dexter, nō te tereraʻa faufaʻa uiuihia e Emma Mathieu. Nā roto i teie nei mau haʻamataraʻa tute, e haere te huiraʻatira nei te mau pape tei ʻore i faʻatutehia, tāʻu i parau iho ra, te jus, tei ʻore i faʻatiotahia, ʻaore rā, terā mau pape monamona, te light, ʻaore rā, zéro sucre i parauhia. Te tute tā tātou e parau ra, te TVA ia. Parau mau, terā TVA, e tiʻa nei e haere tauturu i te mau ʻāfata te fare turutaʻa, e haere te reira i roto i te ʻāfata o te hau fenua. Terā rā hoʻi, i roto i tā mātou mau tāpura faufaʻa nō te matahiti 2025, tē vai ra hōʻē tauturu a te hau fenua nō roto mai i te mau ʻāfata a te fare turutaʻa, e ʻua hau te 2 miria, te auraʻa ra, terā mau haʻamataraʻa tute, TVA i ʻitehia ra, ʻua hau te 2 miria, nā teie moni ia e haere e tauturu i te mau ʻāfata a te fare turutaʻa. Taui roa nā tātou i te tumu parau, tau mahana noa e toe nei hau te faʻanahoraʻa Tahiti Fashion Week, nō teie matahiti e haʻafaufaʻahia te mau taoʻa faʻanehenehe, hāmanihia mai e te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Iotefa Peata i ʻUtumaoro Punaʻauia aʻe ra, 15 piahi tei faʻaʻite mai tō rātou ʻaravihi nō teie mau taoʻa faʻanehenehe, ʻo Tahei Manumanu Tei ʻo Léa Gondon i fārerei atu. I te matahiti 96 ora te haʻamouraʻahia teie ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa rimaʻi ʻo tei piʻihia Bijouterie Joaillerie, ʻa iva matahiti i teie nei tō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Saint-Joseph tataʻuraʻa i te Tahiti Fashion Week. Te tahi ia faʻaʻiteʻiteraʻa taoʻa nehenehe hāmanihia e te ʻāuri, te pārau, te ʻūrina, te poe e rau noa atu ā. Il y a les petites finitions, il y a des choses encore à mettre en forme. I te reo o te ʻorometua haʻapiʻi, tei roto teie ʻohipa i te rima o te mau piahi, ʻāpitihia e te tumu parau. E mea taʻa ʻē roa te mau taoʻa hāmani, ʻa ʻohipahia ʻoia nō te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻa tau matahiti teie nei tō mātou haʻafaufaʻaraʻa i te hīroʻa tumu māʻohi, ʻo tā ʻoutou ia e ʻite atu i te mahana toru i muri nei. E ʻere roa atu i te ʻohipa haʻuti, e tītauhia te piahi ʻia faʻaʻohipa i tōna ʻite nō te paturaʻa i te hōʻē taoʻa tei hope i te nehenehe, mā te faʻaʻohipa i te mau rāveʻa e vai ra. Nā roto ānei i te tāmatamataraʻa i te hōʻē tauihaʻa, te fā ʻia faʻaturahia te tumu parau, e ʻia ʻitehia te nehenehe i niʻa i te taoʻa. Début, je croyais pas. Tā vau i tiʻaturi e hōhoʻa riʻi mai tāʻu ʻohipa. ʻIa ʻite anaʻe vau i tāʻu nei taoʻa, hāmani e tupu paha te ʻoaʻoa i niʻa i te taʻata e ʻamu ra i teie nei taoʻa. Terā rā, e tā vau i tae i te faʻaʻiteʻiteraʻa, nā roto noa iho ā ia i te rāveʻa o te ʻāfata teata. Tout ce qui est perle. Maʻamaʻa roa vau i teie taoʻa pohe, ʻua ora atoʻa iho ā vau i roto i teie ʻohipa, te tumu ia vau i māʻiti i teie ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa. E tupu teie faʻaʻiteʻiteraʻa nō te Tahiti Fashion Week i teie mahana toru i muri nei. Nō teie rā taime, tē tiʻaturi nei te ʻorometua haʻapiʻi i niʻa i te ʻaravihi o tāna mau piahi. Terā i te pūʻohuraʻa o teie tumu parau i roto hoʻi ia i tā tātou veʻa reo farāni, nā muri mai i tā tātou manihini, ia Alberto Vivian. Tē piri mai ra te hoeraʻa vaʻa Havaiki Nui, e tupu te reira mai te 30 nō ʻātopa tae atu i te 2 nō noema i te mau pae Raromataʻi mā, mai tei mātauhia 200 pupu hoe vaʻa tei tāpaʻo ia rātou nō te fārereiraʻa rahi o te Havaiki Nui vaʻa, e te faʻanahoraʻa taʻa ʻē, ʻaere i te mahana māʻa. Teie matahiti, ʻua hinaʻaro te tōmite faʻatere e haʻafaufaʻa i te parau nō te hau. Teie mai te mau tātararaʻa. Nā roto i te mau ʻaroraʻa e tupu nei i te ao nei, te huehueraʻa hoʻi ra i te fenua Taratoni, ʻua hinaʻaro te tōmite faʻatere e haʻafaufaʻa i te Havaiki Nui nō te hau. Te hau, nō te mea terā mau fifi e tupu mai roto te ao nei, i Taratoni hoʻi ra. Nō reira e mātou e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, ʻia turu tātou, tātou pauroa, nō tā tātou Taratoni e pou mai, e pou mai rātou nō tā tātou hoeraʻa teie matahiti. Tae noa atu i te mau parau fenua Tāpōnē ānei, Havaiʻi ānei, e pou atoʻa mai rātou nō tā tātou Havaiki Nui. Pāpū, ʻaita e tauiraʻa rahi nō te mau tuhaʻa hoeraʻa vaʻa, nō te tōmite faʻatere te mea faufaʻa, ʻoia hoʻi, te ārairaʻa ia i te mau fifi nā niʻa i te moana, e te rave ʻoiʻoiraʻa i te feiā hoe i te taime ʻati. Parau atu ai ia rātou haʻapaʻo maitaʻi, si tē vai ra hōʻē fifi nō te vaʻa, ʻia paʻi ʻia ʻauʻa roto te miti. ʻA faʻatiʻa mai tā rātou hoe, e tāpae atu tā mātou poti nō te uta mai iāna. Terā atoʻa te poroʻi, nā roto mātou e faʻatae atu parau pupu. ʻIa terā taʻata i fifi atu ai, e parau mātou, e rave roa mātou tā mātou parau taote. E hiʻopoʻa rātou nā mua, e faʻamea maitaʻi iāna, si nā rātou e parau e nehenehe ā ʻōna e hoe, ʻaore rā, ʻaita. Nō te 31raʻa o te Havaiki Nui vaʻa, te tahi vāhi ʻāpī, te faʻahoeraʻa ia i te mau taureʻa e te mau vahine i te piti o te tuhaʻa mai Raʻiātea i Tahaʻa. Faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau nō te motoraʻa, muri aʻe te haruraʻa ʻāuʻa nō Oteania, te mau taina e te mau taureʻa i Fatauʻa i te ʻāvaʻe Tiureira, maha fetiʻa pirū tei noaʻa ia Tahiti nō te tūtava i te motoraʻa. ʻUa tāpeʻahia mai teie mau taureʻareʻa nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei, e piti tamāhine, piti tamāroa, faʻanahoraʻa a te ʻāmuitahiraʻa IBA ʻo tei tupu i Europa i te fenua Monténégro. Haʻapāpūraʻa hau atu a Juliano Tautu, Oriano Tefau, e ʻo Désiré Teivao. Teie te mau ʻaito nō te fenua tei māʻitihia nō te amo i te reva o Pōrīnetia i te heiva nō te ao e tupu i te fenua Monténégro. Piti taureʻareʻa tamāroa e piti taureʻareʻa tamāhine, tā te ʻāmuitahiraʻa moto Polynesian Boxing Association e ʻāfaʻi atu, arataʻihia e Tauhiti Nena. Nō teie tataʻuraʻa, ʻua tūraʻiraʻi faʻahouhia te mau faʻaineineraʻa, e ʻua ineine maitaʻi tō tātou mau ʻaito. On a fait des préparations intensives, hein. Moi, je me sens bien préparé. Je m'attends à des adversaires très forts. ʻUa ʻite au e mau faito teitei tā mātou e faʻaau atu, e ʻere hōʻē ā faito i ʻō nei. C'est pas le même niveau qu'ici, quoi, hein. Je m'attends à du haut niveau, c'est sûr. Pāpū e faito teitei e ʻere mai ʻō nei, e haere mātou nō te upoʻotiʻa, e ʻere nō te ori haere. Tous là-bas pour gagner, hein. On va pas là-bas en vacances. I teie pō rātou e reva atu ai, ʻia numerahia, hau i te 36 hora te maoro nā niʻa i te manureva. Mea huru ātea te auraʻa, tītauhia e tāmarū maitaʻi te tino. Ouais, ben, on va essayer, ouais, de bien se reposer, hein. ʻOia, e tāmata iho ā ia i te tāmarū i te tino, ʻia ineine maitaʻi nō te mahana tataʻuraʻa. Le jour du combat, quoi, hein. Noa atu te faʻatapupuraʻa a te tōmite nō te heiva nui o te ao i te ʻāmuitahiraʻa e peretitenihia ra e Tauhiti Nena, ʻaita te reira e haʻaparuparu ra ia Tauhiti Nena, inaha, rahi te mau fenua e turu ra i teie motoraʻa. 200 fenua tē turu ra i te IBA, e nō te mea nō te ʻohipa i ravehia mai i roto i te ʻāmuitahiraʻa, tururaʻa ia i te mau ʻaito, i roto i te mau heiva tūʻaro nō te ao nei, nō Oteania nei, nō Ātia, nō Āfrita, nō Europa, nō Amerika, nō mea Marite atoʻa, fenua Marite. Nō reira, ʻaita vau haʻafifi, nō te mea ʻa tahi ra, i ravehia te tahi ʻohipa, Mā te turu pāpū ia i pae nō faufaʻa i tā tātou mau ʻaito. ʻIa haru mai rātou te rē mātāmua, tei niʻa i te faito hau te 20 mirioni, fetiʻa moni hau te 10 mirioni, 5 mirioni, nō reira mea faufaʻa roa nō tā tātou mau tamariʻi. I roto i teie heiva haruraʻa ʻāuʻa nō te ao, 80 rahiraʻa hau e ʻāmui mai, te auraʻa, taiʻohia, 660 ia rahiraʻa mau taureʻareʻa moto. Tiʻaturi rahi tō Tahiti Nena, e noaʻa mai te tahi mau tiʻaraʻa maitaʻi i Pōrīnetia, e tupu teie heiva nō te ao mai te 23 nō teie ʻāvaʻe, tae roa atu i te 3 nō Novema, tā tātou e faʻaitoito maitaʻi ra i tā tātou mau tamariʻi. Terā ïa nō te faʻahope i tā tātou veʻa, hiʻo mai na tātou te tumu parau nō tā tātou ʻāpī Toʻu Hiroʻa. E mai te parau paʻari, e tau tō te mau ʻohipa atoʻa, ʻirimata rā, ʻaita te taʻata e faʻaea noa i niʻa i te hōʻē noa raveraʻa ʻohipa, ʻua rau te ʻimiraʻa i reira, te huru atoʻa o te reva, fāriu mai rā tātou i niʻa i te parau o Jacques Tereopa, e taʻata tautai nātua, e ʻo tei faʻaʻapu atoʻa nei, ʻirimata rā ʻua riro te taro ei māʻa ʻo tei ʻamuhia nei te mau mahana atoʻa, teie mai rā tōna parau, tātarahia mai nō tātou e Mātahi Tūtāveʻe. E ʻohipa. Tei niʻa noa taʻa hora. Nō te mea te rāvaʻai. Tei niʻa atoʻa te hora. Nō te mea, ʻia marō roa anaʻe te tai, ʻaore teie e ʻamu. I vō e hātano e taime e ʻamu e teie, e ʻōfiraʻa tai. Haʻiraʻa paʻi te miti ia. Poʻipoʻi roa paʻi ia. Tōna hoa terā mai te reira, terā poʻipoʻi roa. Teie hora, tei roto i te faʻaʻapu tara. ʻImi tō ʻoe terā ʻāvaʻe, ʻia haʻamau, ʻia haʻamau ā te ao. I roto i te hanahoraʻa, i ʻō te paʻi taro, i ʻō nei ʻirimata ra nei, ʻaore taʻata e, ʻaore tāna paʻi taro. Pauroa te ʻutuāfare, tē vai ra terā paʻi taro i roto i tō rātou oraraʻa. Nō te mea, i ʻō nei terā te māʻa tumu. I roto i tā mātou mau tāʻāpoʻo haereraʻa tā mātou ʻāpoʻo nō te tanu te huri. ʻAore terā noa hoʻi e rāʻau tanu huri iā mātou. E te rāʻau e tē vai ra te tahi mau feiā e pūrau te rāʻau. Tē vai ra te tahi mau feiā e purune, e ʻaito. Tāʻu ia rāʻau terā, ʻaito. ʻUa tarai vau te ʻaito nō terā mea. Mea toiaha paʻi ʻōna e pātia ana, e. Nō te mea ʻōna i ʻō mātou nei. E hia faito veo. E ono. Tē vai ra huri ʻereʻere roa. Tē vai ra huri tiʻitiʻi. ʻApoʻoto. Nō Raroto. Terā huri. E fua terā tā. Ia te faraoa. E ʻaore tō te mea haere mai te faraoa te reiti. Ā, taro rā. Terā te māʻa tumu. Mea tā mātou terā ʻohipa. ʻAore atu e ʻohipa. Terā te ʻohipa. Teie taro. Nō te ʻutuāfare. Te mau fētiʻi hinaʻaro te taro. Iāʻu nei. Mau fētiʻi mea hinaʻaro te taro. ʻAore nei e hoʻo ra, tei reira atoʻa e. Nō te mea e hoʻo mai rātou ra, e hoʻo ia vau. Terā, mai te peu hinaʻaro tō te taro, haere noa atu i ʻirimata ra i fārerei iā Jacques Tereopa. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Atena Milka, mā nanahi pō nā Mata Ihoraʻi e haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa nō ʻō nei rā. Fārerei ā tātou i teie hepetoma i mua nei, nō te mau parau ʻāpī. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.